So, well, let's go to Anna Host Veliv Tranona, agus an gédol she's hasúla gom gwilshav Galéir Varnas Lánte, agus Bovalium Harin Rodella Trace Lula Gaeltachta, Tan Tror Laur Shaw, Harve Practical, Han Tror Laur Trorach an Auris, agus Taringhach, agus Olasach Darira, Tasha Curhilikele, con Sóisialú Teanga, a Churkan Keen in our Scullina, agus Han Taver Shaw, Le Kira, agus Le Play, a going Marvuntori Galanunach, agus nor vís féin mar frí vide, hí an tábhar seo ag chuiristeaching an támar fad mar irin, conas na leanaí a spraga, taobh an seomaranga chun an Gaeilge a úsáid, ní bhain lífach na Gaeilge ach chun crinnis na Gaeilge agus severs na Gaeilge a cothú agus a chur chun cín comá. So tá sé nám inis agus tá anna hásta go deo go bhfuil héad a achfan curthar fáil chun takeúling an aib seo a réiteach le chéile. So a réist gur míle agah chomá as an gurre huirtumsa mo chud taihí seo ar an ábhar lócala casta agus derm sé sin le béim lócala casta mar tá gach scoil difriúil tá profil teanga agsúla gach scoil tá gach canra difriúil tá uncas áde agsúla ag múntóirí difriúla. So tá sé casta agus tá sé lócalach mar ábhar agus tá anna hásta maithí a ranklibh tróna. Agus ag buinte seo tócha ní mór freisin a bheith réilíoch agus na dúchláin a ahint chomá agus na deisina atá roing an sin a ahint a nuasar sin. So tuige méid ar fad na dúchláin ratha a bhín ag bagart. Go minic is í úsáid an bhíorla atá i dreis i meascáiltaí an Tumoideachais go Sóisialta. Mar le fálamóí in ar scoilina tá le bhéile an crinnis agus réimse na núlachtaí sa Gaeilge a bhaintear amach fós le forbert. Agus cumáile sin tá sé léirithe go sa léir le tamil de bhlianta inis gohfuil ann de bhagartí sa léire ar inmhúnatheacht na Gaeilge mar hanga an phobail sa Gaeltacht. Agus is léir go bhfuil bail an úmpathe teanga sin ag méadú. So tá go leor le réiteach, tá go leor le círa, tá go leor le forbert, agus tá an trórleabhar seo Bheatha Teanga a ríist tugann sé ard ar na san ceistena seo ar bheatha le réitigh fractacúla éidirthe a nochta chun takeúling agus singe ag boga raig. So tá feimine agsúla déta mar bhí rá an sin ag Micheál agus ag Cormac an áras. Tá sé seo anna luachfar mar is féidir le scolar bé feim ar bé a bhaint as an leabhar mar atá. Aber bíon córátaí daine dúchlánacha a gcuing sa seomar fórna ó am go chéile méall ar an gceist seo. Tá cápéisiistigh an seo a thuaireach anna chróir agus is ócha takeíocht dus na córátaí sin agus iad a spreaga agus iad a chróirú. Déiteach an leabhar seo cabhrú le príomhide nó le múntóirí fís na scoile mar a bhaineann le teanga na scoile a chruthú agus a hebrú agus Churcan Cín an í sin a orbert agus a churanúil de phobal na scoile. Agus tugann an leabhar seo deis bhachnamh doing ar fad freisin ar an gleachtas atá ar buna going in ar scoilena ar na cleachtais atá anna éifeachtach agus ar na puil atá fós le lína madar le forbert ar gleachtas scoile hénig. Agus an úsar sin is tócha tugann an leabhar seo deisdóing na principal creidimh agus na pátrún seanna bhunaithe atá an ar scoilena. Beidir nach bhfuil róthláin túil nó beidir nach bhfuil ina rúnt don cóhéacs ratha ná de frófíl ná de éileh teanga na náltaí a hiile. Tugann an leabhar an seo deisdóing féchand ar thuisiúd iad círa agus a ríist boga ar raig go hólasach agus go héfachtúil chun techt thar na núchláin sin. Ach doíire is tócha ní mór dom na sleánána bhoga raig ar bhealach, agus an rud atá ann is tócha tá beidir idir tásúla gom gur seach nó méad a bheith ann, sin an planetá go mar rénos, ach is tócha begaring a bheith cinnte go bhfuil spruchanna ar lethegaing agus singe ag boga raig. Agus an rud is táchtaí ar agus singe ag tosnúach ná an teanga, achfan na teanga. Agus
ní mór cur le hinúlach nó le hacfan teanga daoine óga, agus tá lán cinnte go bhfuil míad ar fadan seo ar líne, agus go bhfuil míad le chéile ag roinnt na físe seo mar bhúntóirí mar oideachasóirí. Agus is bun riachtanach an achfan, mar is mó a úsáideann chainteoirí níos inúla na teanga ná chainteoirí nach bhfuil cóhinúil chéine. Agus cóhítar an achfan teanga seo ar dhá bhealach. Sa bhaile, gan áras, go neamhíothar amúil, trí phróiséis sa bhaile agus sa teaghlach, agus gan dát ar scoil, sa scoil Gaeltachta, sa Gaelscoil, san Éabhlóide Lán-Ghaeilge, sa gColáiste, san Iarbhún scoil Gaeltachta. Go fuirí múil trí phróiséis tagaisc an sin sa córas Oideachas le múntóirí, agus ríist béim ar bhúntóirí, mar tá freagracht agus róla ar leithegine sa phróiséis seo ar fad. So, cad atá riachtanach chun é seo bhaint amach, agus cé tá freagrach as a lehéad a rud a dhéanamh, an teanga a bhuaine a chur ar fáil dus na fálamóirí atá ag freastal ar na scoileanna seo. So, ní féidirling bheith súil gan úsáidigh lenaí teanga nó dégóirí teanga, muna bhfuil an réim teanga sin a có, múnta a có, fálamtha a có, sealbhatha a có, agus ní mór an sin a bheith éanúil ar na héalamh teanga atá fós an sin ag bagart orthú go léir. So, ní léon bheithas an sin teanga a bheith múnta sa seomáranga. Muna bhfuil deisina cruthatha chun an teanga sin a úsáid go ciallmhar go strátéiseach sa seomáranga agus taobh mud an seomáranga in imachtaí eiscurriculum, clós na scoile agus mar sin de. So, agus acaríis cé tá freagrach as na deisina seo a cruthú, a aithint, a curcon cín, cad míall ar curcaige cóhasamach scoile, an méid múntóirí ar fad páirteach maidir leis na deisina seo a cruthú chun an teanga tá múnta agus fálamtha agus sealbhatha a úsáid go strátéiseach agus le spruch. Acaríis ní léon bheithas go mbeadh an teanga múnta sa seomáranga, agus ní léon bheithas go mbeadh na múntóirí ag obair ó dhubh go dó, bheith gur deisina is dócha a cruthú chun an teanga sin a cleachta agus a úsáid go strátéiseach, muna bhfuil fán ar na fálamóirí ná na leanaí an teanga seo a úsáid le cúis. So sin an trí rud an son ná fán. Caimí de cinntiú bhfuil córas againn sa seomáranga agus taobh mud an seomáranga mar bhain scoile fiú an meon atá tharbh dearfach seo a cothú agus a gríosa anas go mbeidh fán ar fáistí agus ar dhégóirí agus ar daoine ranga sé an teanga seo a thógant leo agus an teanga a úsáid le fán. So, tá mé chunaí sin a bhriseadh síos spéidir agus dolisteach go practicúils nó rudaí seo, maidir le teanga bhuaine cad go díreach, cad as nófa, maidir le deisina cruthú, cadí an taithí atá gom, conas gur féidirling tuairt faoi sin mar ar an scoile. Agus an tríú rud atá beagáinín casta ag brethir ísgrúpa agus spéisian na náltaí, ná conas fán sin a cothú agus conas is dócha a bhúnú an é sin freisin. So an céad ceann sin an teanga mar achfan. A ríist bíon is brá lingeléir a bheith tuairt amach sa seomáranga míall ar bhéarla sa chlós uaireanta, ach ó am go chéile bíon cúis go bhfuil béarla arsúil sa chlós. Sean san bha go bhfuil idirthanga i gceist, go bhfuil na leanaí go bhfuil an teanga amón forbrethe, agus nach bhfuil folklór atá riachtanach don chlós, nó éisiomléirí teanga atá riachtanach do gníomhachtaí an chlós, arolalas ná sealbhathe ná fálamtha ag na leanaí sin. Agus bíon béarla in úsáid freisin nuair nach míon fán cinnte ar na leanaí an teanga a úsáid. Ach ní mór a bheith cinnte go bhfuil an réim teanga sin a có, agus is féidirling an sin féchant ar na cúiseanna nach bhfuil an teanga in úsáid. Is sa seomáranga ná taobh mud an seomáranga. So is mar bhúntóirí ní mór doin pleanáil a chuirteach an seo, agus a bheith ré gníomhach, agus na héalamh teanga an sin a círe. So má bhíon cléithí nó gnásan ranga nó gnáibh ranga arsúil sa seomáranga, cén teanga a bheith tastáil ó na leanaí chun na gnáibh ranga seo nó na cleachtais ranga nó na gníomhachtaí fálama nó na cléithí clós seo a chur chun cín. Agus an teanga sin a chlárú
agus a bhuaine go fuir múl. Agus ha míad a caint méallar teanga an cléthe, a cha míad a caint comá méallar hanga ho síalta. A bheith an úsáideá go leanúnach ó cléthe go cléthe, ó rang go rang, ó gníomhíocht go gníomhíocht, beag siad a gcónaí ag trídlan i chéile, beag siad a gcónaí ag ceistú a chéile, beag siad a gcónaí ag maga, faoin chéile beidir, so nar ceart de sna leanaí an teanga sin a bheith a chá agus iad ag bog ar raig, ach ag dul an ngachreacht gan áras ó rang go rang. So, is ook féchant agus ag smuoinehar na hispéire seo go léir ar dúis agus an chlár teanga a bhaineann leis na cléthaí seo a aithint agus a chlárú agus an sin tá ábhar an sonagad chun an teanga sin a bhuaine dóibh le spruc go strátéiseach. So ceist a cabhraíonn lumsa an tamar fad ná, nuair bhíonn tú ag féchant ar ábhar nó gníomhíocht nó cléthe clós fiú, cén tólas a heastíí nó fáistí an ceann seo, tá na Camry a luas ar an PowerPoint an seo. Ná cén tólas a heastíí nó fáistí nó cad is gá a bheith ar gumasacha ó thaobh na teanga de chun go naróidló sa gníomhíocht seo. So cosúla cléthir bé is ócha nó rangar bé, nó ceachtar bé, nó gníomhíochtar bé, bíonn tora fáilme, cad a bheith uait ag a deire. So maidir leis na cléthaí seo nó na gníomhíochtaí seo, cad atá ag cén teanga atá ag teastáil ónas go mbeidh na leanaí ranfáirteach go thomláin sa gníomhíocht seo nó sa cléthe seo. Agus cabhróigeann ceist sin an teanga sin a aithint, folklór, éisimeáirí teanga, gramadach atá riachtanach chun cumarsáidí anamh a aithint freisin, agus cumáile sin ní féidir dearúd é anamh ar hebhras na Gaeilge a tharraingte seach comá. So beag de réir na pandémia inis, beag géirgá le súla chahabh siar agus áchúrsálaí anamh ar hanga atá rólas aá hena féin, agus an sin tógáil sin. So chun dul siar ar na heisimeáirí, stór focail, fuirmeacha, ríthachtacha leis na páistí, atá go thomláin riachtanach agus ag teastáil chun cumarsáid éifeachta dhéanamh i stíg sa rang agus taobh mud an rang gan áras. Agus is ook bíon ceistan crinnis i gcónaí le círa agus le pléis a seo mar fórna. So córas na mríthre bíon anna aib agus bíon se sin dúchlánach go leanúnach ag leanaí. Na foránam nach a réamhachalacha bíon siad sin dúchlánach a gcónaí de gachrang. Agus is socha bíon ag bra ar frófíl na leanaí bíon deise got réimsí eile a aithint freisin ag bra ar na bhíne agus na leanaí agus na dégóirí a bhíon os de chóir. Ach tas níl ar fad sa seo maranga, ní mór an teanga a bhuaine go strátéiseach, nuair atá an teanga aitheanta a gut mar bhúntóir, agus in sin féchan chuige go bhfuil scafal curtha ar fáil sa seo maranga. Ham seo caint méallar fronta sa timplacht gan áras le teanga an clós, nuair atá na leanaí seasta sa lína fiú ag dul amachcadaí an clós, an féidir cartún a bheith ar an mala ag léirú na teanga sin a bheith riachtanach an clós. Cad méallar mantra nó ran nó áráin a cuma le teanga riachtanach an clós, nó teanga tá teastáil chun le bheith páirteach an ócháidir le, agus iad sin a bhuaine ónas go bhfuil an teanga sin sealbhathe ag na leanaí. Agus an sin gan áras na scafal sin cosú le smuoinnig bertainna córáin tá idirgníomhíocht anna-háchtach, cléthaí cosú le aimsí na difriochtaí, chuirsís ar achtra a tharla sa clós agus chuirsís agus tarringt bhfuil is go obair bherta na cléthaí sin ar fad nó na gníomhachtaí sin ar fad. Ról ghlacha sa scéalaíocht, bhfuil is go scéala cuma méallar achtraí an chlós agus ról ghlacha, so tá féidirachtaí an sin gur féidir a hapú i stíg sa seo maranga chun na leanaí a réitú agus chun anascoil an teanga chuí ag na leanaí taobh mud an seo maranga freisin. So réamh flanáil de éilimh na teanga fíor-háchtach chun an teanga aithint, chun an teanga bhuaine agus chun an teanga a cleachta leis na leanaí nó na dégóirí anascoil siad réig chun an teanga sin a úsáid taobh mud an clós. Agus an tarna rud a bhí bhfuil an tarna gnéamh aitheanta gom ná deisina, agus tá sé go bra an teanga bheith múnta, ach muna bhfuil deisina acha ná cúiseacha, taobh mud an seo maranga, nuair nach bhfuil an múntóir timpeall
ag féchantar agus ag fara, ní mór sin na deisina sin a bheith a crothú go crothach agus go strátéiseach chomá, mar sealavítar teanga trína húsáid, agus caiig na leanaí an teanga úsáid, má bhíonn siad an ann an teanga thuairló. So cóhéic sanna dúsáid teanga crothú ina dúchttar cúis das na leanaí nó na páistí fiú, nó na dégóirí fiú, an teanga sin a úsáid. So smuoinnig ar na chúisina, cadíad na cluichí a haíonn lo sa clós. Ní léon bheithas teanga a bhaine le sacr a bhúna dóibh, muna bhfuil fánar na leanaí nó muna bhfuil sacr siúlachas sa clós. So tá gála monitóracht freisin ar úmpar an clós, ar cluichí an clós, ar na gníomhachtaí a haíonn an na leanaí sa clós, nó atá idir lábhacha, agus an teanga sin na cluichí a ahaintar dúis a haíonn lo, an teanga sin a ahaint atá riachtanach chun na rudaí sin a dhéanamh, agus an sin is sin a bhúna gan áras go fuidir múl. Chomáile sin ní mór na huncais madidir le húsáid teanga a churanúil go sa léir. Agus a cinntiú bhfuil gach múntóir ag léamh an leathanna céine, mar tá leanaí bra ábalta an lúbar láir a ahaint láthairach bonn. Agus má bhín uncais áirde ag gach múntóir a meas na fórne, beag úsáid na Gaeilge curtha chun cín taobh mod an seo maranga. Ach is gá uncais áirde a bheith gach ile duine atá gobar leis na leanaí sin le cinntiú go bhfuil cáilíocht na teanga ag forbert go leanúnach. Agus chomáile sin is tócha ní mór na leanaí féinnig a thógan san áireamh freisin, agus mríon na pásanta féin a thógan isteach. So cóirle na macléin, nó cóirle na naltaí, nó is tócha ionadathe ó rangana a thógan isteach. Agus an clé sin seo a oscailte ggófart lo, ionas go bhfuil goth na naltaí lárnach agus le clostáil ó thuasca deire an tionscadal seo freisin. Agus anna bhínig treisiín sé sin an chur chuige má bhíonn goth na naltaí láidir sa chur chuige seo, ó rang na níán soscadí rang na háteiste gan áras. Agus chaú leis na páistí ar fad páirte ghlacha sna gníomhachtaí a bhaine leis an teanga, ach iad a bheith dúchláánach. So an teanga ar le bhéal níos dachra ná na núlacht ratha a cinntiú. So ha míad a caint ríist méall ar cuasaí crinnis, Severus teanga a cinntiú go bhfuil dúchláán ann an tamar fad, mar is ól doing go má bíon níán do chréite agsúla teanga, bíon si dígrasach, bíon fánarthú, bíon idirhanga úsáidecha agus ní fada go mbíonn siad líofa sa clós, bíon rang héin rang dó go bra, ach an sin aber ó ranga dó ar raig tagan cailce ar Gaeilge na báistí, agus bíon géir gá le strátéisi inúla a úsáid le cinntiú ghuiil níos mó ar siúl ná an teanga a bhí acu a gcónaí sos go ranga dó. So an trí rud agus tá mé nach mór ann agus beag ahas ar bheáléis tam cinnte, ná is ó go fán a spreige, agus tá sé seo tá gné thubíocht tú buinte le fálam na Gaeilge, nó fálam teangas, cuma cén teanga tá gist. So ní mór a ríist córas aontaithe ranga, nó scoile a cappa chun na leanaí a gríosa, chun na leanaí a spreige, agus tá mé caint ríist méallar córas sé agsúla madidir le Gaeilgeoir na seachtaine, córas na dicéad, banc scoile béidir, bán óir, bán airgid a bhrunna ar chainteoirí agsúla, ach cadíad na huncais atá gainn. An bhfuil míid ag fara sa clós taobh mod an rang don lífach teanga, bhfuil míid ag fara ar crinnis teanga, bhfuil míid ag fara ar hebhras teanga, so ní mór mar éireann a bheith cinnte méall ar catta uing agus na córas seo ach cappa a gainn ar bhain scoile nó ar bhain ranga. Agus ní féidirling bheith agsúla teanga muna bhfuil an teanga múinte go strátéiseach ribh ré. An tarna rud ná mar táráte gom ní bheith spéisiigh na leanaí éon córas muna bhfuil siad ran forteach, agus muna bhfuil ról gníomhacha sa phróisis. So na leanaí rangus na hádrangana iad freigrachtaí a bhrunna orthú, cluichí a bhúna, tas na níán nó na manrangan na fiú ag go buinte seo. Agus a bheith an sin chun mar scaffold teanga freisin chun an dul chun cín sin a spreige agus a chur chun cín. Agus uncais áirde a ríist
ina léirú a bheith lán cinnte go bhfuil gach mútóir ag léamhán leathan na céine, agus bhfuil sé sin choireanú líomhántas na leanaí agus dus na tuismitheoirí nó na cuimhnóirí freisin. Mar Oideachas Lán-Ghaeilge nó Oideachas Gaeltachta hámid ag feimú trí Gaeilge a bháin agus ní mór de gachtainine le héad a hiiscint an chun ceap sin a thógant leo. Agus monitóireacht leanúnach i cinntiú ar na córais seo, agus sin an cúis gúil an leabhar seo tharbheith táchtach freisin. Mar nuair bhís mar phríomhide, bhí gachtainine uafásach díogasach man fór, madidir le Gaeilge spreagad lasmod an rang, madidir le isócha a bheith díon ar an ggóra seo agus a cinntiú go raibh sé éfachtach mar chóras. Ach do réir mar sleamhnaí na seachtaí, bíonn cuasaí fuinneamh slú chomá, ach ní mór a cinntiú go bhfuil monitóireacht leanúnach, mar muna bhfuil curchuige hasamhach, agus muna bhfuil an curchuige seo stratéise, agus muna bhfuil sé sin feicálacha ag na leanaí scoile, titigan chóras as a chéile agus ní caiigh gachtain i misneach agus ní bheith an cáilíocht teanga is ook idéalach a gedéire. Ní mór freisin fine sin na fáilme a céúra, chlár na bhógraí, dalta na seachtainna, iad sinna ógart, onas go bhfuil gachtainna sa phobal scoile ar an ólas, go bhfuil dúisinna le brunna, madidir le bhfuil is got gramahóirí, bíoch bán óirnú airgid a gceist, chóras na dicéad, chóras ranga, chóras na buintí, rud atá feice gom atá anna éfachtach ná ag ranga dóbéidir tá sé seirisiúta sa nua héile ná bíonn searmanas brunta céimeanna acu. A léiríonn go bhfuil siad go bhfuil an teanga sealbhathe acuis, agus go bhfuil an reagracht orthú an teanga a bhuaine na ranganna níos lú atá níos óige na ní náin. Agus leis an searmanas brunta céimeanna seo, fáin gachtainna ranga dó ranga trí brás léad denta as choríní. Agus má bhíonn an brásléid sin má leanann siad ló, fáin siad choríní sa bhreis, agus iad san ag obair ló, ach má tharlíonn sé nach bhfuil siad dígrasach sin buintear choríní ón brásléid. Agus a ríist bhí sé sin an éfachtach mar curchuige sa scoil sin, ach seansnach na broch sé i scoil éigean eile, chaimid bheith gcónaí ag fearra ar spéisiúna agus úncais agus profíl na leanaí a bhínos ar ggóir. Agus cinnte madidir leis na córais seo ar fad, ní mór a bheith ag féchan siar de hir, féchantar na réimsí atá le forbert, agus bheith ag iarraigh an córas a heimhrú go leanúnach. So tásúla go manis leis an bléis sin go bhfuil deis bhachnamh tucha gom díobh, madidir le teanga a bhuaine, an teanga aithint, madidir le deisina stratéiseacha a crothú chun an teanga sin a úsáid, agus madidir le córais ar le a aithint chun fán a chothú agus a bhúnú sna leanaí an teanga sin a úsáid go sciúil. So gur míle go bh chuirde, fá go mé. Well, TJ, go míle mágad tain agus bhí sé sin anhhar ar fád agus atá meachpa cinnte bhí sé an fracticúilthú go leor cóirle go scoileanna go bhúinteirí sa simaranga agus go é sin a bheith nasca leis an glós agus an réamhbáid agus an scafaidú tal éitíon an riveré. Tu go ar eise go TJ tá go ceist spéidir a bheits tíochtta gin deire bheits an ceangail til leis chuide an rud a bhí túrá go háid bhí ansí me am sa rúte nó híomh nó félan go teangan rud bhealach teangan na cospóí smútá an hí cuasaí teangaide ná bród a chuir bród a ardú agus flagracht éigen a ardú ó híhain teangaide, mar is tólam dáirtú héin fin na múinteirí go mín siad na chuine I mean, an agus tús agus very chéile go aspa agus mar sé agus tag an gíomhre agus tag an lá fuór ar glós agus páisteach agus mórilegs na rudí sin fá agus bhealach go bailach igen an beidir le bhil timppla ar freigracht a chuir na daltaí héin ó híhann teangaide agus prósa teangaide go ben smíanamh bheith an freictra. So gur míle maithagad é sin.